Mon nom est Édimbourg, comme la ville en Écosse. Charles Édimbourg. Et je suis insomniaque. Les insomnies dorment en moi depuis 25 ans. Je ne sais ni comment elles se sont installées, ni comment elles ont fait leur nid. Je souffre de ce que j'ai oublié. Alors les yeux ouverts sur la nuit, je cherche. L'insomnie est en moi. Elle vient au moment où je suis seul, face au ravin de la nuit. Je tombe de sommeil, mais je refuse de m'enfoncer plus loin. Je reste sans mouvement, à penser au néant qui m'appelle, à cette mort effrayante qui pourrait m'emporter de manière imprévisible, silencieuse, définitive. Plus je réfléchis, plus je pense que cette peur est lointaine, ancestrale. Alors j'imagine Constantine, mes parents, mes grands-parents. Ô Constantine, ville des ponts suspendus, des aigles, tes cactus surgissent du sol et accentuent ton côté sauvage. Je suis dans la rue Caraman, la rue des sorties, des rencontres, où les gens parlent et rient. J'entends des cris. Les derviches tourneurs. Des femmes tournent sur elles-mêmes, pivotent comme des toupies, sans s'arrêter, les bras dépliés, orientés vers le ciel et la terre, dans un état hypnotique qui leur permet de trouver la joie. Je danse avec elles, une envie de vomir. Tout tourne, s'accélère. Les images défilent comme dans une bobine de film. Je me trouve dans la salle à manger de l'appartement familial. Ils sont là, grands-parents, oncles, tantes, ma mère, déjeunant face à un mur de silence qui se brise avec des cris. Je ferme les yeux pour faire le vide autour de moi. Ça clignote dans ma tête. Rouge, vert, toujours les mêmes couleurs. J'ouvre les yeux. Les murs de la salle à manger sont verts. La sonnette de mon appartement me réveille. C'est fou, je m'étais endormi sur le canapé. Je me précipite pour ouvrir, personne. Sur le seuil de la porte, une corbeille et un mot. Prenez soin de lui, ou il terminera à l'abattoir. Oh, c'est un cochon de lait. 2 mois que je vis une expérience incroyable avec Cook, mon cochon. Je suis sûr qu'il est la clé de résolution de mes insomnies. C'est une conviction, comme 2 et 2 font 4. La tête de Cook est drôle. Je pense à ma peur de dormir. Cook, de plus en plus investi dans les séances, se dandine comme s'il était en transe. Son énorme groin m'attire. Je vois le vide, il jaillit de moi. L'osmose de nos regards m'enlève la peur. Je m'imagine tomber du haut d'une falaise sans me faire de mal. Je me vois dormir sans crainte. L'épaule de Delphine accueille mon bras avec tendresse. Sur le pont suspendu, nous regardons le coucher du soleil. Il fait partie des plus beaux que j'ai vus. Une légère brume, les oiseaux passent doucement, sans faire de bruit, parce que la nature s'endort. Je ferme les yeux, au rythme de la clôture des paupières de Delphine. Nos battements d'œil, des battements d'ailes. Nous entendons sans dire mot couler le Rhômel. J'imagine mon père heureux dans le ciel, chanter avec les oiseaux. Il est temps de partir. L'insomnie, avec son visage noir qui me vidait jusqu'à l'épuisement, est partie et m'offre son sommeil, une récompense tout en couleurs.